Number 9 Amreng constituency kaparlo Jirikindeng pen kilometer 20 sose rong Manpi Kro arong amekar Rajen Kro ahem asor Sati Tissopi penang an arni pen kesodet ajok Jirikindeng Hospital ansi kachelangji aphan pura rong asar thurpak pen peja e pen nangcharchongsi Jirikindeng Hospital an chevanlo. Lasi se kachelangji aphan penang an tangka avarsai kavedet ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong atum aphan nangkerap vekji aphan Rajen Kro ahin pen kerap chohangpon. Pherangke athengno nangpachinidun atengke rong throksi arong arat atum ke non pu anta kasiksak thektik pensi kedolo. Me lang lapen hem konglong kachelengji aphan tovar anta ave. Lasi alanglitum kesung kephodet arat atum aphan Karbi Anglong kethe keding atum non prapjin pen me lang lapen tovar mesen nangselam pivek tha pusi kachiningri padopon. Mukoilom pen Steven Tokbi report, News 18 Diphu. Oi. Men Kro bo. Men Rajen Kro pulo. Bili jor ke, keso kephung, keso kesiksak lapuson henlo lasi. Kahai Tuliram sar le nangrap pute ning arong pari punya le. Nanglitum aphan nangchophapon thek, nangchophapon alamthe abangke lahelo. Nelitum la Amri pen Amreng adak la rong throksi arat akesung abangke pini abangke theklonglo, lapu Kro ahem asor lo, Rajen Kro achor, Sati Tissopi. Alangli keso adiding piklo, sitame hadak ta keso chelangbom ta un-edetlo. Hoi thik sitame lasi pini la hospital an kapeluji aphansi nelitum vangbomlo. La abangke lalo, lasi tovar akesung abang lalo, Amreng la langroi chaklok masi Amreng ta delong ave, bonta kabor-ilo, pusi nangchekapbom, nangchekap-bor-ilo ma vanglo, ma nanglelo, lasi non ka team Karbi Anglong mate Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri alamthe abang lapu helo. Prapjin pen nelitum aphan labangso la Amri pen Amreng adak labangso arong along prapjin pen nanglitum mesen avarsai mate tovar mesen nangkepiji lapen delong nangkepiji aphansi nelitum laso media through pen nanglitum la Karbi Anglong kethe keding aphan pachinilo. Nanglitum arong amen nangchethan ik tha. Nelitum arong non kesung kephovek arong abangke lake Rongmanpi Kro arong. Tangte la kesodet abangke alangli kopi akeso pen lone? La abangke aphu so varet lo amatsi un-edetlo, chelang un-edetlo pule rong lo abangke aphu so varet. Ano nanglitum dak Jirikindeng Hospital ansi keponji pajalo ba? Oh, lapulo. Nanglitum hadak rong pen non dak Jirikindeng kevanji aphan nanglitum kopi pen lo kevang ke? La abangke ahok lo, la ta na la mesen a-question lo. Nelitum hadak rong pen dak Jirikindeng an abangke lake kopine ahem konglong pen pule nelitum kevan kali. Lapi aji i pensi nelitum bang hini bang kethom lapu nangcharchongsi nelitum vanlo. Jo lapu anlo kasiksak. La kesodet abang aphi arta ko-an bak dopo? La 35 bak dopo arta. Pini nangtum aphan media bitung atum aphan kachophapon mate apor ateng pen nangpale thek apot nangtum aphan ta suri suri kardom pajirlo. Nelitum nangtum aphan nangchopha nangkok ke lahelo. Nelitum kesung do, kesung ethepik an. West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along kesung kepho kethenei adim pulote lake nelitum adim helo. Lumsayar, Umtaap, Sarocha, Rongmanpi, Amtuk Apam, Rongparbi, lahai arong helo, along helo. Lapen ke pangbar dame Nyahang Karbi Anglong along lake news along ta theklongbomlo, lake Borpung Tarapung, halaso ateng lo nelitum kesung ta. Lasi akehai Karbi Anglong kacharipon mate team Karbi Anglong kachariponbom manpeng kethenei keduk kesung aphan kanghon pachingbar thek abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang sir akehai alang aphan ta nelitum aphan labangso akesung pen nangpajokpo pusi neli ning chethelo lapen nangliphan choningripon parlo pini labangso media meeting pen. Nelitum non kopi akesung kachetong ajoine si dak nanglitum rong si chingrumpet kevang nangkok. Nelitum kesung ke lahelo, akehai Rajen Kro achor Sati Tissopi alangli keso ruini bak dolo, Rong ta chelangbomlo, se ta chelangbomlo, un-edetlo alanglitum, lasi rong isi chingvailo lapu kalilo, Jirikindeng an peji apen sita chepondet nang kechingvaisi. Rong isi chingrum cherap chetusi nelitum peji apen sita dan chevan nangkoklo. Lapuson peji apen keso kachevan non si kechengsi lang ma lapen laso aphrang pen ta do? Aphrang ta dolo, lake neli hem asor amat ta Diphu achepon ahut ta neli ha Amlet apam ansi nelitum chepon nanglo, halake delivery case si chepon nanglo. Lasi lason akesung dopiklo. Acham edam nang ta dolo, lason akesung pen. Lasi lahai akesung pen kejokji aphan akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri parlo. Ante nanglitum